Ej Renatice, dobro jutreko. Evo da ti pokažem danas kako je u Švici. Samo je 11. mjesec. Već je sve puno snijega. Jo. Kaže mi Lovro da je u Portugalu 15 stupnjeva, da je sunce. A pogledaj ovdje. Jo. Nakon 2 sata, Renatice. Znači, pao je snijeg, Renatice, kao što vidiš, i iznenadilo me. Nisu se baš Švicarci ovaj put snašli, nisu očekivali baš toliko snijega i bila su velika kašnjenja i sve nekako usporeno. Bila su velika kašnjenja, sve je usporeno. Ja sam se uputila malo ranije, zato što ako zakasnim, ne volim to. Želim doći na vrijeme, imamo probu prije, tako da evo, veselim se. Baš se veselim, bez obzira što je nekako u zraku, ne znam, ljudi su i nervozni i evo, a ja sad idem s ovim S3 na 44, pa eto, vidimo se u kazalištu. Ok, mi tražimo 43-44. Ja sam na 9-8. O ne. Ovdje nije samo kolodvor. Ovdje možeš i šopingirat. Jest, imaju neki restorani. Možeš, naravno, kafenisat. Ima i banka, ima i ovaj ured za SBB. Za njihovu željeznicu, dakle, apsolutno svašta. A ima i frizerskih salona. Ima nekoliko ovih traka, gore vanjske, unutrašnje i dole ovako. Znači, vrijeme je katastrofalno. Ok. Iskrcala sam se iz vlaka, prvi put sam ovdje. A dobro, da sam bila ne bi prepoznala i vidiš kako je sve zakopano u snijegu. Idemo sad skupa naći ovo kazalište. Znači, Renatice, jako lako u snijegu. Ojoj, gdje je to? Bože, vidi. Gdje još puše. Ja nemam kišobran. Ja, gospođa, obukla tenisice. Mislim, okej, ovo su, ja iz ove švicarske tenisice. Skrenite desno. Evo, skrećem. Ovo su švicarske tenisice, kao dobre su za kišu, za lagani snijeg. Ali eto, nisam obukla čizme. Baš sam tupava. Dobro. Ok mi je sad, nisu mi mokre noge, ali kolena. Evo, Renatice, našla sam ovdje kao i muzej, i neki koncertni prostori, i teretana. I evo ga, teatar Millers. Ovi krasili su već bor, baš je lijepo. Stvarno je sad lijepo. Neki su umjetnici nažalost otkazali, neki su umjetnici nažalost otkazali jer su zapeli u prometu, u snijegu. Neki su avioni navodno otkazani, ludnica. Evo ga, tada ti pokažem, odnosno da skupa vidimo, ja sam prvi put isto ovdje.
Wow, it's so beautiful. Baš je cozy, a? Pogotovo što je ovako vanka snijeg i ukrašen bor. Oj. Nice. Ovo je iza scene, čekaj. Ne znam li mogu ovdje ili tamo. Bog, Kostuška glavo. Joj. Evo još je mračina, ali... Hello, Ej. Nicoletta. Evo, unutra još traje generalna proba, ja sam izašla na kratku pauzu. Kako je lijepo sad kad se malo smračilo, baš je savršeno. Pogledaj kako je lijepo, oj, baš je onako Božić style. Prekrasno. Ok, dobili smo neku hranu. Kaže mi je det da surađuju s nekim marokanskim restoranom, pa da vidim što sam dobila. Nemam pojma, iskreno. Ok, cool. Wow. I ovdje još nešto. Sad sam imala probu i baš sam gladna, mogu ti reći, jer nisam stigla ručat. Čekaj, da vidimo. A, ovaj kruhić. Top. Obožavam to. Dobar mi tek. Cool. Ovo će biti cool show danas. Oni imaju dosta više šminke za staviti nego što ću ja. Tako da su oni već počeli, ja mislim, prije sat vremena se šminkat. A evo, ja ću samo navući svoju vesticu i to je to. I sprema se sve sad. Evo, završili smo sa generalnom probom. Gore tehničari isprobavaju još je li sve ok. I eto. Sretno nam, Renatice. Pokazat ću ti ih sve kad budu gotovi. Pogledaj, Renatice, pogledaj. Odet, ovo je jedna od najutjecajnijih švicarskih drag queenova. So you are one of the most influential drag queen in Switzerland. Yes, that's what they say about me, and it's also the truth. Hi. Are you ready for the show? Wow, yes. I'm a little bit nervous, but Why? yeah. And you? It's just 130 people, so this is just basically a family reunion, right? My wig isn't glued on, my headset is not on, but hey, let's roll it. Look at her, look at her. Pogledaj kako se obuko.
Nije još do kraja, ali ono, fakat se. Oni sami se šminkaju, sami oblače, sami kupuju te... Aha, da. Beautiful. Beautiful. Renatice, ovo ti je Dita. Dita, Привет. are you nervous before the show? No, I'm excited. It's gonna be great. Check out the bag. Pogledaj Renatice ovaj kostim. Opala. Ja sam sljedeća. Malo me trema, ali dobro, to je normalno. Why aren't you wearing makeup? Put on makeup. I have makeup basics. Next to us, you look like a housewife. Put on some oil. Nažalost, Renatice ne možemo gledati show, pa smo tu u backstage-u i čekamo samo svoj red. Tako čilamo. Da ti pokažem malo atmosferu u backstage-u. Svi smo uzbuđeni. I inače, u backstage-u svaki je predmet na svom mjestu. Znači, ne smiješ ništa dirati jer su to ljudi pripremili za njihove nastupe. Znači, Renatice, nisam se mogla ostati družiti jer žurim na vlak. Stvarno, ako zakasnim na ovaj, onda bit će belaja. I ne mogu ići ništa brže od ovog jer je sve zaleđeno i ono da ne poskliznem. I da su u čizmama vjerojatno isto bilo. Uglavnom, hvatam sad vlak za Cirih i onda ću ufati za Friburg. Mislim da je zadnji. Ovdje nije baš da imaš ono vlakova do 3-4 ujutro i tako. Uglavnom, htjela sam ti reći da je bilo baš fantastično i baš sam uživala. Ja sam imala tu jazz točku i opernu ariju sam pjevala. I svi su imali onako full dobre kostime, radili su neke plesove, naravno takve su im točke, nisu pjevači, ali ono, mijenjali su kostime, sve je bilo puno šljokica, onako svjetlo je bilo isto fakat fora. A ja sam to malo jednostavnije napravila, nisam se puno ni šminkala, stavila sam naravno osnovno, ali nisam mislila da taj jazz i opera nešto zahtijeva, baš sad neke velike trepavice ili neki gliter ili nešto, pa sam ja odlučila obući jednu jednostavniju haljinu, recimo to tako, i jednostavno napraviti to kako. Nakon ispalo i dobro, tako da, recimo to tako da je moj nastup što se tiče nekakvog vizualnog izgleda bio dosta jednostavniji, bio dosta skromniji, ali mislim da sam jako dobro pjevala. Renatice, skoro 1 ujutro. Ja prelazim preko ovog velikog polja ovdje u Friburgu. Inače, ovi gradski autobusi ne voze iza ponoći. Ja sam stigla u Friburg iz Ciriha ponoć 33. Tako da uzela sam taj bus koji vozi van Friburga, odnosno za neka druga mjesta, za neke druge manje gradove. I doveo me samo do dijela